O lea ua malama i ungalu ma toa i mata maunga fi sanga o laulai. Ai utu i matawhanua pula o matango fie, a wale fo launga si o tātou atunu, ile nei vai tau o le tausanga. Le tātou fo launga na fuafua malalafo i le atua, ina ua whaafotu lua isulu o le nei tausanga. O lea ua tātou ua oa ma sufi lona angalelei ma lona file mu. Ile masina lona iwa o le tausanga ua tātou aulia. Ma o le tātou whaafitai e le mabae, ma le viinga o le tātou mataisili. Ona o lona whaamaoni, ma lona alofa, o apelepele ina ipea lo o tau soifua, ma so mātou wola. O te whāturo watu i le fio lau fionga i le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. Le awhifio sui o le fono sui tofia. Le paia mawalunga o le tawhatolu o le malo tuto tasi o Samoa. Ia i le fionga i le sui palemia, ma minista o le kapeneta. Le awhio o le whaamasinosili. Papea alii ma maitai o le whaamasinonga. Le awhifio sui mamalu o i tu malo e limas fultasi. Ua filifilia mo le fono au whaitu la fono. I le maea o le palo tetele o fitoa maea. O sui o malo mai fafo, o whaurulunga o matanga adwenga. Ia whapea ia whalapo tonga tu maoti ma pisinisi. Le paia o taitai o e kalesia, ai maise le au whenga adwenga tutofia le atua. Ile nofo ai kalesia kerisiano i Samoa. Ia ai ale pa ia maolunga o Samoa, ma iona ao se ia o iona i. O pa ia wa ainga ma latou tama, o tama ma o latou ainga. Ia le malu tu mua mpule i tu aung ma latou ainga ili tai, ma le vaa o fonti. O te whaaturo atu foi, i le tapua inga le whainga malo, a tutuila ma manua. I le afio le kovana, ma le whainga malo i le pulenga whaatonu. Le whaamasinonga, ma le maota e lua o le fono whaitu la fono, a tutuila ma manua. Ia, o le paia la valea, a wā le whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, sua ma le vai whanua o fofo mai tūlangi, i tu au ma la taua sa ole, ma le lau niu na sairua. O pa ia i le motu sa, a wale a fio whatui o le motu, ala ala tai to o le whale ula. Ia o leo ua whalepa foe, a tautai ino ua mangoto le ngafo, a wale whai ngā whiriwhilinga sa alu whaiva ia i le pa ia o le atunu. E whiritanga ngā i le tō whā ma le whautanga. A wāni sui e taua beina no fua o i tū malo e limas furutasi o le fono au whaitu la fono a Samoa. Sa o tātou tūtasi le atua, lo tātou whamoemoe. Ina ia awali tia e lona alofa, ma lona mana, le atunu, i lana whainga whirwhilinga. O lea ua maea, ma ua au mai lau o whirwhilinga ai tu malo. O loo maupea le to vai, ma fusi le filemu, si o tātou atunu. Ma o le tātou whaafitai lea e whaamua i le atua. Awa ana le se noa lo na nganga na whaapale mai. Ia se manu wana o se au sanga le tu vai, lo tātou whaamoemoe. Peitai, o lo nā lofa, ua ngonga ai le whasulu o matangi vale, mani whaalia o i tu waso au pouri. Whaftai tele i le au whainga luenga tutofia le atua, i so se whatawhaitaulanga kerisiano i le atunu. Ia ai maise o le atunu atoa, i lo o tau whaitatalo, ma whainga whiriwhilinga ale atunu.
O te molia le whawhitai I sui uma na tausinio I le nei whainga palota. O whamalo le taupati whawhitai le on sai mo lo o tau pulu nau nau. E fia tautua mo o tau I tu malo male atunu. O lea ua au mai le filifilinga le atunu. O anga ia whatemokarasi. O loo whaafoe ai le sailinga o sui o le palimene o Samoa. O te whaamalo atu I vaenga whaupu whai uma sa tau wā I le nei whainga palota. O se tasi le nei o whainga filifilinga ua whaamawina ai le tele o vaenga whaupu whai sa tau wā I la au tau sui. Whaamalo I taitai o vaenga whaupu whai, sa o lato taimuaina Paul Kalame ma whaalawi loa, a o lato vaenga whaupu whai. A wale filifilinga ale atunu, whaamalo whaafitai le whatotoa. O lea ua au mai le unga o le whainga palota, ua au sia e le vaenga whaupu whai o le whatuatua I le atua Samoa ua tasi. Le whainu mera maualunga o sui o I tu malo. Ma o te tauwhi I a whai lea mo tātou. Lau whionga la uli I le maniatoa, wha malo le taupati. Lau sunga tui la epa, wha pēa taitai o isi vaenga wha upu whai I le nei whai ngā palota. Wha malo le whai o le whaiva. E le whaingofie le sailinga mafua le lei mo Samoa. Ai mai se tūlanga whataitai o le malo, ma le fono au au whai tūla fono. E saili le tō whawhetalai, ma le moe whetūtuna. Ai lautua I le poto mai le atua, e whaafoe ai le sā o le atunu. O te whawhitai le paia mawalunga o Samoa. Sa whaatino o lato wai atatau e palotaina sui o I tu malo. Whawhitai le whai malu o lau o tau whaiva. E le iai se ngā se, po ni vevesi na ali ali mai le vai aso o le palota. O le filifilinga o nofoa o I tu malo. O lo ta oto I la o tau whato whala inga. Ma o ai lava ua o tau tusi au iai. La tau te mo'omia, la o tau langolango. E una ia whatasi ati nae o I tu malo, male atunu. E le ititi le whaafitai I le fionga I le komisina o whainga palota, malona o fisa. O le au whainga luenga ngā lulue I whale palota. O le matanga luenga o leo leo. O sui mai fafo, sa o lato mataitu wina le nei whainga palota. Ia mai lato uma na whaisao I le whaamoe moe o le tunu. Whaafitai le whaitaulanga, whaamalo le ngā lulue. Le lava se ngā luenga I le maia. Ma e si la fia e le atua, lo o tau tauti ngā. O ia na te tauia I whamanuianga, e ala ese mai. Ia, Samoa e pe ngalo e I se a. Lo wanga lelei, I le nei vai tau, sa o tau ave nai le taitainga o le atunu, I le tofi palimia. Sa o tātou folau mai I le o ngā tutonu o le lua afe lua sfurtasi. I le mai ai o luitau ma whita. Na tūlai mai foi I le nā vai tau. O te whape atu. E le ititi la o tau langolango mai tātou malo. I lo nāti nae malona te mau ainga. Sa tau mawhai lava I le mawhai ngā whai. Le wha moe moe I le sosoani mai o le nganga paia. E whaatino ngā luenga mo le manuia au I luma o Samoa. Mo na tangata.
Ia, e whape foi. I le whenga iai ma le vai fafo i malo le Pasifika ma le lalolangi. Ina ia tū mau alunga le tātou mau. E mo moli i tau au whianga titele sa au ai iai. O le tala ave lea sa moli mai e a tātou talinga malo. Sa ngā patia ai le tunuu ia Novema o le luafe luasfultolu. I le saininga o le Samoa Agreement. Ma tunuu o Europa, whapea i tūlangi a Afrika, Karipiane, ma le Pasifika. Ia, ai maise ai o ke topa o le tausanga na te anei. I le whonatanga a malo e 5 o le taupulenga a Peritania. Ia, na asia ai Samoa, e le o lo taiulu o malo le taupulenga. Ia o le tupulea o Peritania sa lesi le tolu mo le ulu ai taimi. E ui lea o anga masani o le tātou soifuanga. E tutupu matangi liuwa. E fisaua ina pea lo tātou wola i fita peita. E malamalama pea le nofo ali o le alofa tuno. Awa o le atua. O le fai mea tonu, o lona malo e le mawhai o na luluina, o le pelu e maa maai. Lau fionga i le palimia filifilia o Samoa. Lau fionga la uli il malitoa sa ngaiane ai o le tai, ma o whao Sofia moe ngā luanga, i lou tūlai e taitai le atunu, i le tofi palimia. O le tofi lena, o le tofi o Samoa, malona malo tuto tasi. O la utitalo, ia whamoemoe i le atua le ngā ruenga, ia taunapo i le malu o whainga whawai, matula fono, ma ia tautuana, whautuanga a le au whainga ruenga a le malo, o lo o puno wai i au nanga, mō le atunu. Ia manuia lo tūlai mai i le tau aveina o le tofi palimia mō si o tātou atunu. Mō sui filifilia uma o le fono whaitula fono ua pale mai mō le palimene se fuluvadu. O tau mamana ia whamanuia le atua i le tofi ma le vala awina. Ia si o itu malo pele o lo tawhanga. Whaafitai mo la autou tapua inga o whianga iai ma le tofi pāle mia. Tainane le whaasifuru tausanga talu ana o tau aveina le no foa o le tātou itu malo. O le asa tātou tautua ia Samoa. Ia whaia ia ma vi inga o le tua. Le pa ia o whaafeanga inga tau langi al tātou tu malo. Whaafitai tele, le whaamalo si au, male te talo. Tātou tu li luma so tātou ai, ma ia manui a tele si o tātou tu malo. Mō la waenga whaupu whai o le Samoa u poto. Whaamalo le tai, malo le whinau. Ai maise mō le momoli ina o mau whawai. I le tau waina o no foa o i tu malo, i le palo te tele. E ui e le i tau lau o le tātou whamoemoe i sona ato toanga. O le a avea, mātou ua tūla i mai mō le nei paia inga. E tau aveina le fua o le Samoa o poto, i le whalanga maia a le atunu. Tātou tāofi i le loto mau, e whaawau a tātou mtawhai oi i tawha ese o ngā ruenga whaawaenga whaupufai. E tawalunga le nei tautalanga i le whaaftai whaapitoa. Mō lau kāpeneta i le amata mai o le paia inga lona sfulfitu. Ai maise le kāpeneta o le malo tausi. I la outou a fionga i le sui pāle mia ma minista. Ma o laulava mau whataitai.
o le laulau al kapineta e whaafoeina le taitaina o le malo i le ngā luenga i le atina ina o le tunu ma au nanga mō tātou tangata. Whaftaitele mō le tau aveina o tiute ma whaiva o le wala auina i lo o tau finangalo matala ma le fitalai ai autu lava i le manuia o le atunu. Ia whaamanuia le atua ia o tau a fionga ai maise o ainga mai e pele. Ia tātou taro soifua i le aso ua tofa e lana fionga i le au mamalu o le malo e tau au fi ai le pāle mene mo le whatautoina o sui mamalu umo le pāle mene ai maise le pāle mia malana kapineta. I o tātou maua whaatasi le aso i le file mu ma le anganga whawhitai ua mae a le whainga whiri ngā Samoa i le tausinga alofa a le atua. Ia manuia tele si o tātou atunu ia tūmau pēr le file mu ma le alofa o le atua ma le maftanga whaiwhai pēr ma lona anganga i lunga o le tātou tofi o Samoa le tātou watunu pele. Ia soifua mai e manuia.